Libre nateng libre a pukis ti indanon ti Benguet 2nd PMFC kadagiti residente iti dua a paset ti La Trinidad. Dagitoy residente iti nagnumar ti impaidnaan libreng gupit handog ng Rias Car rag TPD iti Benguet National High School Wangal, La Trinidad. Daytoy a community outreach ti grupo panggap iti proper grooming ken hygiene ket nang patibker pa iti positibo a panagkadwa ti PNP ken iti komunidad. Iti tulong matlang dagiti kamang ti unit na ibunong dagiti bag ti canots para kadagiti agkasapulan sa J Stock Farm Wangal, La Trinidad. Naipatumpal daytoy a project pakdaw iti koordinasyon met ti Mannalon ani Clemencia Lapas ken tulong dagiti donor a Mannalon iti probinsya. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsa kamarikna iti pangipaay iti serbisyo komunidad.